Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja onorálla arekkán hóbor ainní, ziyán niki ekkán Dháka cóorót mazé, ziyán ekkán Bormár embasir dase ofíciyali habos neelaiyé embasir torfótti Caina sórkare ziyán ekkán safe zone dibollá Arkanot mazé Ruáinggare yián bicí razi óiye hoódde, yián bicí hótorattú háli nái. Yián honó hótorattú háli nái, bicí hótora mumikká daházar, bicí hótora daházar yiánot mazé zudi safe zone tarár tole foriyóre zudi añára safe zoneor lai zudi razi óidde óile, yián Ruáingga mukór thibir torfótti. Yián honó no, Amerikar Washingtonor torfótti no, bála laile yiánoré dóriba, buzíba, sisaiba, ar bála no laile ziyótti faiyó, yíñotti riyóre uzu áñçiba, honó forók no foré. Ekkán buzíba sóttu cis ekkán guñça koumollá nuksan óibo fán laade cis yiánoré muúnti anon. Kiyá hoilé safe zone hoóde yián Caina, India, duniyair mazé dunúa musolman hoóde zati íbar boro boro ducmon. No? Duniyair mazé sobse boro ducmon óiye de Caina, yáttu ibáre musolmanor háli Ruáingga no ya. Guñça duniyair musolmanor ducmon de Caina, dui lombor ducmon Hindustan. E diyán bicí ducmon. E ducmon duní zonoré añára keéngoríyoré dase, e duní zonor boñlor tolottí añára keéngorí neeliyóre baáre neeliyum hoódde añáráttu becá bicí kucíc gorón sa, ar bicí dase mehénnot gorón iyóre dase, áte kuri, áte thénge kuriyóre neeli faribólla mozbutir sáñte torika bana foribó. Fottíggua báiyottí mehénnot gorí. Aafke keéngorí mehénnot gorí zoruri banaibó. Arekkán hotá muúnti asé, astagfirullah rabbi, ehón dase ki nam hoó, 1400 bosór age, ziín Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore Allar mazé dase wohí di feçáito, wohí ehón abbar nazelor maincór hañsé, Allaye no de, maincé bala zure honó mikkátte tuwai aner de. Allah hoiyé hé sulat mazé hoóde bicí mumikká duniyai akiri matá zaiyóre abbar wohí ainné fán gorí maincé hotá hoibó, no dehé de iín deikké fán goríyoré hoibó, no zane de iín zainné fán gorí hoibó, wokto uggúa héndilla aibó, íte Allar Rosul dhakiyóre ódot gorí felaibó. Héndilla manúic ó duniyait toiyar óibo, ehón daházar. Toi añára Cainar boñlor tolottí keéngorí neelir, nizor boñlor tolottí nize neeliyóre baár mikká zai no farir. Hondilla. Tóile yián fore step arekkáno taníbo, zeddúr kucíc gorí fari. Ehón só, safe zone hoóde cis yián añáráre ara bosór thiya. Aijja 2 bosór korib 20 mac hañsar gaidi Ruáingga Bangladecór mazé duniyair muúntu aiccé dé. Tóile ze duggún Ruáinggar kaida kanunolla buli kucíc gorá foijjé, goijjé, aró goríbou. No? Aijja korib 20 mac. Ze duggún Ruáinggalla buli kaida kanun, Ruáinggalla faida de endilla, Ruáinggallai, Ruáinggalla no, insáf, insáf de endilla, bana Ruáinggalla no, insáf. Tóile héndilla insáfolla buli óre duñredde, EU committee ola, European Union, America, aró héndilla Canada, Europor zedún mulluk ókkol asé, iínottí ítarar insáf mozin Ruáinggattí insáf faa foré dé. Mozlum koum de Ruáingga hoóde íba mozlum de. Ruáinggaye bicí zulúm háiye dé. Hotó bosór dóriyóre Britice eri aiccé dé yálottí Ruáingga zulúm háiye dé. Briticor átot táiteyó Ruáinggaye zulúm háiye dé. Britic sorkare hoói fare. Aafke hé óite Britice eri zadde, yálottá aij foijjonto Ruáingga zulúm hádde musolman íba. Lekin éçe honikiye bacaó goríbo dé, bacoinna dé Allah. Tóile Allar kudurute, kuduruti diyó basai fare. Fir bi Allar mazé kissú cis asé sunnotor duara, dase ki nam hoó, basailo. Sunnoti hamor doriya basailo. Tóile eto bosór mula duk fadde, iínoré insáf dilaibolla buliyóre, e hoór hotá honomikkátti Caina sorkare, India sorkare, ar Cainare da, Borma sorkarore ape gore de, Borma sorkarore de asé modot gore de, endilla honó uggúa maincé aij foijjonto Bormar torfótti Rohingyare modot goríbolla na Cainaye hoiyé, na dase Indiaye hoiyé, na ASEAN komiti guñçaye. Duwá uggúa maincé hoilé komitiye hoón edde, bútore duwá uggúa maincé oñçon hoódde híin loiyóre bicí bec kom. Guñça komitiye hoilé híba uggúa pressure dhoóñr. Toi komitire pressure diyé dé dui ekzon maincé, Malaysiar, Indonesiar sorkar hítara de asé, ASEAN komitire pressure diyé dé, pressure bordac gorí nofaré duiye hoór hoil, ar de asé tará ekkuare alok óigiyoi, gelde macor, February macor boiçókor mazé ekkuare alok óigiyoi, añára duara de asé, e cis yián buzá nozar, añára modot gorí fariyum dé. En hoi juab di felaiyé. Kende? Añáráre modot gorá foredde óile hána lona loiyóre ASEANor komitire héinlar mazé hoi faribá, modot gorí fariyum dé. Ei mamela yiánot mazé ki gorí nofariyum, añára insáf gorí di nofariyum, añáráttu eddur surot nai. Tóile tará zattót gelde macót juab di felaiyé, taró ham íba gorí nofaré Rohingyare. Ene, to abke zaiyóre hoódde, Caina sorkare duniyai uggúa safe zone dibolla hoódde ki, safe zone hoódde íba maincóre bacau goríbo de. Insanoré modot goríbo de cis íbaye. Te endilla ekkán cis muúnti aiyédde woktót mazé. Duniyaiye héndilla ekkán cis muúnti anedde. Duniyai hoilé zará Ingres koum asé, lal koum, tará ar musolman zedún asé, taráre modot gorér, tará Rohingyare modot gorér sistem loiyóre. Tóile Rohingyare zettót modot gorér, tará saádde modot gorédde yíanor bútotti zaiyóre uggúa safe zone, ekkana bacau, basi tái fare de héndilla uggúa cis de asé, kanun loiyóre taráre decót di feçailé, toi manúic ó diya foribó, safe goríbolla taráre, tará uggúa solafira goríyóre de asé, tará uggúa soli firi hái fare de héndilla uggúa sistem goríyóre. Tóile híba Amerikanor, héinla European ókkolor, héindilla tarár tole zodi, tarár bútotti zodi manúic, tarár bútoror kanun loiyóre zodi añára íba faidde óile, tóile tarár decót insáf asé dé uwá. Hotá óile ki, tarár decór mazé hók hoóde yían hók, misá hoóde yían misá, insáf asé dé tarár decór mazé. Añárar decór mazé ar híkka fummikka ASEAN hoódde zaga yíanor mazé, Asiar mazé honó insáf hoóde cis yían nái dé étalla bóliyóre. Tóile íkkar maincór mukótti ziyán néki ekkán safe zone hoódde cis yían tarár bútotti ailé añárar Rohingya de asé foóila de bana nuksan óilam de. Óto Filipinor itu no mager no, ítarar decir mazé beggún insanor gussó. Hoi faro de óibo, Saudi Arabor mazé yó háillaga, tará bout Hindustanor maincóre randiyóre hái felaiyé de. Bout Hindustanor maincóre randiyóre, kiyá fóti kumpani uggúar mazé uitararó yó ane sóori goríbolla, itararó ane sóori goríbolla. Rum uggúa terile, buçur gori kuçiyóre randi hái fela, halot talot saiyóre. Mane, rakkóc eri uggúa. Híti yó mager Rohingyare háibolla. Tóile behétor yián hoitó saiyum, zodi se Asiar maincór kanunoi modot loiyóre zodi ítarar safe zone zodi Rohingyar fiçót aiyér dóile, tóile ya hottáran zulum óiye, híin, híin zulum noó. Aibó de zulum íbar mazé, iín zulum noó. Muúmikká zibá zulum Caina sorkare muu diyé. Caina sorkare zibá muu diyé, hóde añárar tolottí goríyóre safe zone zodi Rohingyar eçe zadde óile Bormar ata ódode taráre mara bai fariyum, hotá íba uwá. Hál óiye de ki sobse behétor musolman óiye de étalla. Hétalla bóliyóre Caina sorkare Indiyare loi, ar yíantu Cainar ata hañsé boñlor tole ziín manúic asé, iínoré loi, ar ASEAN olaré loiyóre safe zone tarár torfottí eçe dhalibó. Ku Rohingyare. Hé sulat mazé insáf sára decór maincé zodi ar hodún maincóre insáf dibó, insáf dilaibó en hoódde, yián tuthul uddá ói no fare. Kiyólla, e cis íba Bormár torfottún aillé dé. Kounsir zobanar mazé kounsi dille Bormáre, Bormár mazé kounsi dille haré, kounsi haré dille, kounsi hoóde íba farar gunda honnúa, sobsete bada gunda honnúa, har namor mazé 50cán keis asé, tar keissán faní gorí de, ítare kounsi de. Toi kounsi ókkolor zodi safe zone óile, híte farar mazé hondilla doncíbo, étalla bóliyóre añára de asé, bicí bottor hálotot zaiyóre muúnti foriyum boi, Ónora ei cis yiánottú góre góre, dorozaye dorozaye, añáráttu Asian komiti ólar China, India, China, India, Asianor zedún komiti óla asé, iínor honókkan safe zone añáráttu nolaibóu. Kiyá? Zindigi bosór tuáñra añáráre gorom faní diyós dud danai. Nuksan baade. Ebbe lekí diba bútore, habosor bútore, ebbe lekí diba bútore, doroza doroza gura gura thukin, fottí góror doroza, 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 doroza thaki dile, ar añáráttu mata noforer. Rohingyattu ar éçe zaiyére, añára nozaiyúm, añára nodóijjum, en hoó noforibóu. Góror doroza doroza, na bóli, añárar de asé gura thukin banailé eto bicí foicá noforibóu. Añáráre zindigi bosór tui honó saitó aiccót de nái, modot goijjót de nái, modot diyót de nái, dile Mogoré diyós, dile Bormá sorkaroré diyós, añárar modot. Hétolla Asian komiti óla ókkol óite, China, India óite safe zone zodi añáráre aní dibi en hoódde óile, yián añára ki nogoríyum? Accept nogoríyum, añára de asé, e ham yiánor, ítarar tole fori zaiyóre añára no, America, European Unionor híkkar torfóttu zodi añárálla safe zone yián aiyédde óile, añára insáf faiyum, hók faiyum, añára sóiyi zai faribólla surot óibo. Behétor acá gorí onoráre. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gura gura habos banai banai doroza doroza thaki do. Doroza doroza thaki do. Beci gorí ore banai ore hongolti bái beci manúic añçe héçe bec gorí thaki do. Media ola ókkol duniyai bekkúatte aile dekíbo. Dekíle hé sular mazé habos yián feçai ore ham ói zaibói goi. Yián hone banaiyé, hattú banaiyé, kiyólla banaiyé, furan íte eçe fori faribó automatically. Te yián acá gorí buzí faijjó, eilla gorí ore system goró, horotal, maramari gorá no foribó.